Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Limpang siwat. Ambil kegilisan Bang Suki Salampai. Siapa di luar? Oh, abang nanya siapa di luar. Nggak tahu dia nanya. Pengen tahu. Oh, tahu. Bang, ini rombongan desa dari Pasar Saimbul. Ya. Desa. Rame-rame. Wah. Ambil pengirisan cuci sampai kue perut sana ditambah. Kalau emang rombongan besan udah pada sampai tadi tunggu-tunggu. Nih, abang bertiga ini mau ada maksud apa? Oh, saya pakai nanya mau maksud apa? Jelas. Jawab. Ya bang, saya dari jauh-jauh kemari mau nengokin ya, punya desa. Oh, mau masuk, mau masuk. Bang ambil pengirisan cuci sampai kue baru saya datang. Abang bilang rombongan saya udah nyampe, abang bilang mau apa? Nih rombongan biasa dari Pasar Ibu mau masuk. Oh, rupanya mau masuk ke dalam. Ya. Nggak segampang itu bang, masuk daerah sini. Ini kampung-kampung pedongkelan bang ya. Nah, banyak jawaranya. Kalau abang mau masuk sini nih, ada syaratnya. Apa syaratnya? Oh, mau tahu syaratnya? Ya. Bang, kalau makan sate ditusuk-tusuk pepes peda enak rasanya. Aduh. Nih, abang mau masuk, adepin dulu palang dadanya. Wah. Bang, sudah jelas. Hei bang, pepes pada enak rasanya sayur timbul saya udah siap. Abang udah siapin palang dadanya nih, saya udah siapin bang pukulnya. Bukan begitu bang? Iya. Ayo, ayo bang. Ayo bang. Kalau aja kita dia bilang siapa itu bang pukulnya. Coba saya lihat. Abang lihat buka mainannya. Ayo, ayo, ayo. Lu pasain. Jari, jari, jari. Buka kemah, kemah, kemah. Pak, pukul. Oh. Iya, iya. Wah. Oh, gitu. Ini palang dadanya nih. Oh, palang dadanya. Wah, buka, kami, biar dia lihat, lihat. Sekarang saya boleh masuk. Nah, dulu bang, bang benahin. Masih benahin aja. Bang Bek, hari ini paten. Ayo, ayo, ayo. Bang, berapa dalam kali Palembang saya berani lepas jabatan? Berapa dalam abang punya permainan? Nih, Bang Dayat yang jadi timbalannya. Jadi lu kencangnya? Iya. Oteng-oteng palanya hijau. Cakep. Tukang kahar rodanya tiga. Ya. Lo jam rasa tenteng jadi so jago nih. Biarin sampai sore, biarin. Ayo. Lu tahu, mana, mana, mana. Hei bang, ya. Orang mana kayak pakai nanya orang mana? Mau atau pakai nanya? Sebelum beribu-ribu gua tanya orang mana, mana, mana. Mana Mik? Ayo jawab, jawab, jawab. Tahu dari mana? Ah, lu bingung, udah kamu lu. Iya bang. Jadi abang bertanya kepada saya, abang kenali si Bokar asli anak Cengkareng? Kalau beli susu berkaleng-kaleng, kalau abang ngomong di depan Bokar jangan banyak gempreng, maju bakal setop kaleng. Gua bakal udah. Waduh. Ya harus potong kaleng, udah biarin. Ayo bang. Iya. Berapa dalam kaleng bang? Bokarannya rapat ya karya. Iya. Berapa banyak lu mau pasukan malam hari ini bakal gua kentukin. Bang, siapa punya nama? Bagian belakang. Bang, pulang aja dong. Pulang. Orangnya galak-galak. Nah, aduh. Lu bantuin gua. Lu kenapa ngeliatin? Gua mereka, gua hati lu berani. Aku lagi lari. Waduh. Siapa bang punya nama? Bang, ada nama saya. Galap. Paling enak makan keredok. Lu jangan buat tuh hari. Maksud abang? Lu jangan merasa jago bergerak kamar. Sial lu. Bang, saya kirain baru tampang. Baru tampang. Awas, jalan. Tadi kita baru tampang tuh. Udah bang, mundur jalannya mundur saya di tengah sawah. Lebih baik abang bersama rombongan mundur daripada mati pulang tanpa nyawa. Lu mau Gua masuk. Gua kalau mundur gua nggak bisa karena gua juga kan banyak rombongan gua. Rombongan. Damai aja yuk, jangan. Damai. Waduh. Siapa yang ngasih kabar ini? Bang Rahman. Bang Rahman. Iya. Pengen tahu lu ambil gua cacat. Kalau gua boleh. Ayo, bagian goceng. Atau Bang, ambil bangko. Ayo lah. Iya. Gua karo nih. Cakep. Abang yang usah jago. Nih. Bang kayak kalian teh. Ini lawan gua baru tampang. Bang. Hei, hei, wes, wes, wes. Dakon, motor orang jangan diangkat, ukurannya dibakar lu. Ayo ambil, ukuran itu di tangan. Amanin, biar jangan bagiin. Gua balik, udah. Mari, lu gua pegangin. Cuman jangan panjang doang. Mari, gua bakal ini, Bang. Waduh. Balik, lanjut terus. Pada bayarannya udah habis. Udah, udah, besan lagi nih. Maju kita maju. Besan. Mari, Boy. Lari kemana? Lari kemana? Bantuin kita. Oh iya, siap. Dorong. Besan tuh. Ayo pulang. Hus. Pulang. Bisa. Ayo, Kang. Gua masuk. Gua nggak bisa. Masuk orang juga. Wes nggak bakalan bisa. Waduh, awas. Wes, wes, wes. Wes, wes, wes. Siap. Wes, wes. Buset itu jurusan dari kita. Oke. Gua di mana nih? Kawan. Rambutnya mau putih, kumisnya hitam. Ayo lawan. Yang ini dari yang. Udah lawan. Oh ya Bang Dadang, habisin aja dah. Lu pacain. Iya. Lu pacain. Gua udah lapar nih. Ayo. Udah rontok ilmu lu, kumisnya copot. Tuh. Lu kok. Yang lagi tuh. Iya, bener. Iya. Wes, Messi boy. Lu kok. Udah bener. Ayo. Iya. Gua masuk. Bang, kelapa ini tusuk berarti kita diamond dulu. Mari dong. Lu mari dong. Iya. Lawan. Buat, buat, Buat. Habisin aja, Bang. Buat. Ayo. Udah pulang. Jadi udah balik. Nggak balik. Omongan gua nggak boleh masuk. Nggak boleh masuk. Bagaimana, Bo? Maju, maju. Dua. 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 Gulung, gulung. Teman kita. Yang dia. Oh, itu. Berarti boleh masuk dong. Dasar angki-angki. Ini namanya rezeki angki-angki soleh. Iya. Dapatnya kocak. Kocak. Kita anak belum dada, ceban. Udah ceban ya. Jadi bagaimana? Ya, enak amat yang mau masuk. Buset. Udah, rumahin aja. Oh, ini bayarannya udah habis. Banyak habis. Semalam dikasih gua semua gua beras. Puas, gua rubuhin ya, rubuhin aja. Puas, puas, woi. Ada. Kenapa? Pelan. Kenapa? Kan main kebohongan, pakai kan beneran. Bukan main beneran. Beneran. Duit dibayar beneran. Beneran. Iya. Pakai tahu, ayo. Udah pakai tahu, Pak. Iya lu. Hei, Rubuhin aja, Bang. bagaimana? Udah ini. Hah? Udah kali ya. Puas, guys. Puas, puas. Bagaimana? Ada yatim piatu. Ada yatim piatu. Piatu. Iya. Aduh, mati gua dong. Ya, mampus kalian yatim piatu. Udah, Bang, udah. Bang, Bang, beli petasan jalan di malam bawa kawalan satu pemimpin. Rombongan desen saya persilakan masuk ke dalam. Ahlan wa sahlan saya ucapkan. Alhamdulillah. Begitu.